Aló. Estamos otra vez siguiendo con nuestro interés de seguir con nuestras festividades, ¿verdad? Y seguimos, ¿verdad? Hablando de las maravillas que Dios ha hecho con nosotros, ¿verdad? Dando testimonio y cantando. We're saying that we are still celebrating, right, the birth of Christ, our celebrations, right? And we can stop from giving testimonies and providing, right, information in what the Lord has done with us and for us. And it's not a secret, right? Everybody along their lives, they can always tell you how everything has gone for them, ¿verdad? No es un secreto, la gente siempre anda hablando de qué es lo que Dios ha hecho por ellos y cómo les ha ido y qué ha pasado. And that's very normal, right? We want to give thanks to the Lord because we open our website, right? And it's on http semicolon / IPU instruction.com, where people can find all kinds of training, all kinds of workshops, all kinds of speeches to motivate even though the people care less about things. So that way they can wake up and just have an idea and how to start and how to go, especially the people who have come from other countries, right? A lot of people don't know that there are some Pell-Grants. A lot of people don't know there's TAFL loans, that there are family loans or individual loans and subsidized loans and unsubsidized loans, and they're not familiar with that. And they keep away from school because they don't know that, right? And still there are trillions of dollars for education, right? And there is a lot of good people, right, who come from to this country because the lifestyle has changed. Their lifestyle has changed, and they're no longer successful in regards of the ways they were living with their parents, right? And we're saying that because when the children are not longer the same way, right, their parents ask them to leave the house, especially when they are grown ups, especially when they are old enough, or when somebody likes them and they've been blamed, they're not doing good and they're in the wrong way, and that they are doing bad things, right? In order to keep their parents throwing their children away so they can do whatever they want to do with them, right? And decimos nosotros que hay muchas personas que no están familiarizadas con los préstamos estudiantiles, con el Stafford Loan, con el Subsidized Loan, el Unsubsidized Loans, los Pell Grants que están ahí disponibles para las gentes que quieren continuar con sus estudios, ¿verdad? También cuando van las personas que vienen de otras partes, hay información a dónde llevar sus documentos para que los revaliden, ¿verdad? Si acaso en las escuelas no tienen en sus escritorios, ¿verdad? Porque casi la gente no pregunta, ¿verdad? Cómo se le puede hacer, pero hay internacionales, ¿verdad? Que pueden ir a comprar educación y a ellos les interesaría, ¿verdad? Dónde ir a revalidar sus estudios para seguir comprando educación. Y en los Estados Unidos siempre se ha vendido la educación porque es muy buena, ¿verdad? Los founding fathers, our founding fathers have left very good steps, right, to motivate some other countries to send their children to the USA to purchase education. And that's something very good, right? And then when these people, vean, se encuentran por aquí, when they find the way to hang around this country, right? Estábamos diciendo nosotros, ¿verdad? Que la mayor parte de las gentes que vienen a estudiar, ¿verdad?
son internacionales y compran educación, de que los padres fundadores de Estados Unidos dejaron unas buenas raíces donde les permite que ellos puedan estar en Estados Unidos, ¿verdad? Y acomodar sus visas de estudiantes para que ellos puedan comprar la educación. A Estados Unidos le gusta mucho, ¿verdad? Hacer todas estas clases de ventas de estudios internacionales. That the USA is very pleased to sell this kind of instruction, right, to international people. Porque las cosas que se encuentran en este país, because all the things that are in this country are very, very high tech, son de alta tecnología, ¿verdad? And the high tech is something that it can be developed in some other countries. Y estas tecnologías que todavía no existen pueden ser utilizadas en otros países, ¿verdad? Donde todavía no están. And this way, since there is a lot of work around this place with the technicians and the scientists and everybody's working with the things in the country. Y de esa manera, los científicos de Estados Unidos que trabajan para suplir para el mismo país can provide training, pueden proveer entrenamiento to other people, a otras gentes from other countries, de otros países, so they can prevent, right, or provide, para que puedan prevenir o proveer this kind of technology, esta clase de tecnología in their countries, right? And it's actually, es así, has been done, como ha sido hecho. And for the people who come back to the country, right? Y para la gente que viene de regreso al país, who have already the preparatory school or high school in another countries, para la gente que ha venido de otros países ya hechos, ¿verdad? Y es también una buena inversión or savings, right? And for these people who come from other countries, it's very good because it's savings, right? Because they're already well done. It's not really easy to educate people all the way through high school, ¿verdad? No es fácil educar gente hasta el high school, ¿verdad? Because it takes for a long time. And these children y estos niños, as they grow up and complete their 18th birthday or 21st birthday, y estos niños cuando completan sus 18 años a los 21, they decide to come back to the USA to live their lives as an adults, right? Y ellos vienen a Estados Unidos a vivir su vida como adultos, ¿verdad? Since their parents were permanent residents from the USA, como sus padres eran residentes permanentes de Estados Unidos, and they were coming just on the seasonal jobs, y venían a los temporadas de trabajo, ¿verdad? The USA were providing a lot of seasonal jobs, especially in the harvest, especially in the when they had to go and see the ground in February and different kinds of jobs, ¿verdad? Y estamos diciendo, ¿verdad? Que diferentes estaciones del año donde se dan diferentes clases de productos, empresas que abren that's the reason the factories open their doors to bring all the goods, whether if it's a factory of produce or canned food or whatever, right? And this is what their parents did. So they were born in this place. Their children were born in this place, and that's how they go back and forth to another countries, right? Por eso es que la gente se va a otros países, especially they have their children and they keep their children in some other countries, y llevan a sus niños a otros países where the law is not too strict, donde la ley no es muy estricta, because they don't have funds, they don't have resources to keep their children in daycares, and there is nobody who can keep eye on them. Y lleva a los niños, ¿verdad?, a otro país donde los cuidan por allá sus parientes, ¿verdad?, their relatives, ellos, they grow up y pues crecen, ¿verdad? Remember that public education is free, right? It's for everybody who live around there, ¿verdad? La educación es gratis para todos y está disponible para todas las personas que se encuentren alrededor de las escuelas, ¿verdad?
And that's something very good. It's a blessing from the Lord because this is the fruit of the Holy Spirit. Este es el fruto del Espíritu Santo from the obedient people, de gente que obedece, ¿verdad? People who obey their governors, ¿verdad? La gente que obedece a sus gobernantes, they are saints, ¿verdad? Son santos from the Lord, son santos de Dios, who want to see the country, que quieren ver al país successful, en éxito, ¿verdad? And that's the reason that we are providing also, right, this school, right? We have posted the website and we give instructions that they can go to Google, right? They can go to Google and find by the name, right, the programs, right, that are up to be seen, right? And we appreciate all the people who have come to check out the workshops the jewelry making. Apreciamos mucho la gente que ha venido a ver los talleres de entrenamiento, ¿verdad? Hemos puesto, we have placed the jewelry making, de la joyería. We have placed the fashion designing. Pusimos el fashion designing en un programa anterior en 3 o 4 sesiones. We put the fashion designing, the cloth making in 3 sessions in another time. Por alguna razón deseábamos complementarlo en cuadros de organización. We're interested in apply all this training in a separate order, but we were rained out. Nosotros nos agarró la lluvia. We were victims of hurricanes. Fuimos víctimas de huracanes, and that's how we postponed things for later. Y dispusimos acomodar las cosas un poquito después, because the space where we were working was full of water. Porque el lugar donde teníamos nuestro trabajo para estar acomodando las clases se llenó de agua. And that's how we would like to continue with them, right? In order to teach people and how to go by learning and putting in practice the skills that we're giving you, right, to learn. Y por eso pusimos las cosas para un poquito después, ¿verdad? Las cosas que quisimos nosotros que usted quisiera aprender. Tenemos también la escuela de teólogos, theology workshops, right? We have also we're going to place the medicine, right? We have been talking in regards of all the different classes that are available online, right? Where you purchase your book and the same site will test you. And from there, you can gather all the books you have already placed and taken in your degree, right? For all the people who have already been in different kinds of colleges around the world, and so they can revalidate the work you have done with the book you have already passed, right? And all these things are something you can take on your own too if you want, right? Because we are providing you all this information and all the tools. A lot of people le estamos proveyendo esta información y todos estos herramientas, ¿verdad? Para que no se quede sin terminar sus carreras. So that way you don't end up without finishing your degrees. If you have to work and you find a job, si tiene que trabajar y encontró trabajo, and you're far away from college y está lejos del colegio, ¿verdad? De la universidad, what you can do is just get yourself under training. Póngase usted a entrenarse under the books that will be following de los libros que van a seguir with the plan, with the college offer, de la oferta estudiantil, right? You were taking in your university, que usted tenía en su universidad. So you can advance, para que usted avance without stopping, sin detenerse, until you finish the last class, right?
And when you finish that book, and when you grade yourself, right, because it provides you maybe twice or maybe three opportunities for you to better your grade, right? That's the nice thing about this kind of online books, right? And we have found ours, right, we've been working on it, and as you finish that book, talk to your teachers where you were in your college, in your country, so they can take that in consideration, that you're not stopping from learning, and you explain to them that it's a virtual education, right? And you purchase the book, and you also will give the information they require from it and from you, in order you can keep up with the studies, right? When people go to college, especially in medical training, right, they're not gonna leave you behind. No university will leave you behind after 2-3 years of training, because it's a blessing from the Lord that there is not many people who wants to become a medicine doctor, right? And that's how there is no way that they will lose you or lose people in that field, because people don't want to be surgeons. People don't want to be medicine doctors. People do not want to be in that field, because everything is related with somebody who is not going to be able to walk, and therefore you have to do everything for him or her. For somebody who is going to be unconscious, therefore you have to go and provide care when the person is sleeping, with 100% functional systems, where they're going to have to do all the needs of the human body, and you have to rinse, you have to wash, you have to care, and that's something nobody wants to do. And that's how all the people after the second, third year are retained and highly retained in their universities, because it is a lot of investment to train minds, especially the first year, which is a very heavy load, which contains the most important thing, the study of the anatomy and physiology, right? And so by with the human being, it is very hard to get a body, right, where people can go and see, right, what is happening, what's going on with a human being, or how it is made, and what it comes with, and how it's made of, and how it looks like, and different things, and how one day moved. And still, when people is dead, everything, as you touch and as you check around, they can move, and they can have like a certain kind of movement, right? And it's really amazing how the all these things work, right? And talking in regards of law, right, there is a lot of very nice classes, right, and prerequisites. People can mostly this university will care for the immigrant, right, for the people who don't know what to do, for the people who are half of their degrees in from some other countries, right? Because there is plenty of opportunities in this country for everybody to start the school, right? Estamos diciendo nosotros que las personas que una vez desearon estudiar medicina, ya entraron, y la verdad es que son altamente retenidos en las universidades, porque las universidades ya no hay gente que quiera estudiar esas carreras, por lo mismo que la gente se ha dado cuenta lo que se necesita para poder ayudar a un inválido, lo que se necesita poder ayudar y mantener en buenas condiciones de limpieza, ¿verdad? Y en condición física,
en todos los aspectos cuando las personas están inconscientes pero están vivas, ¿verdad? Y por esa razón, esa es una de las carreras que todas las universidades en todas partes del mundo, después de haber cursado el segundo y el tercer año, son retenidos, ¿verdad? Porque las personas no fácilmente quieren entrar a carreras como estas, ¿verdad? En las áreas de las leyes están los prerequisitos, ¿verdad? En todas partes requeridos para reconocer el nivel de preparación para ir a la carrera, ¿verdad? Las gentes que han estudiado en la profesional en otros países tienen generalmente su carrera después de que acaban el high school, porque el high school fue dado con el entrenamiento que se utiliza aquí como a nivel licenciatura, ¿verdad? Todo el entrenamiento que tienen los niños hasta nivel preparatoria en Estados Unidos, en Estados Unidos, en México se da como hasta la secundaria. En secundaria se aprende el cálculo en el tercer año, o sea, en el sexto semestre la gente está ya revisando el cálculo, ¿verdad? Y aquí se comienza a revisar el cálculo hasta el 11º semestre, hasta el año 11, hasta la prepa. Casi al final de la prepa es cuando les dan college algebra y cálculos con college credits, ¿verdad? Todo es un año intensivo en las carreras de preparación de la preparatoria de México. 2 años, de 2 años a 4 años, donde todos sus créditos son puestos como escuela de undergraduate. Es undergraduate, the prep school in Mexico is together. They receive a degree of a technician since secondary school. From the third year of secondary school, they're being prepared into the lab work of chemistry. From the second year, they have the laboratory and the introduction to work with laboratory. From the 7th grade, they're already working with chemistry. They're already working with mathematics. They're 7th grade and 8th grade. They're already full developing into the chemistry and all kinds of reactions in regards of what it means. I went to take one after being in college for 3 years. The one of the chemistries, organic chemistry, for as refreshment, right? Because I have already organic chemistry twice, right? Once in middle school and another one in preparatory school. And so this is a very good, it reminds me, right? Y me recordé, ¿verdad? Que I had already previously known all this kind of, instructions back then when I was in the middle school and when I was on a preparatory school. Y veo yo que todas las cosas que hay de las universidades de otras partes, ¿verdad? Because they rush a lot because they're urged to prepare their citizens, ¿verdad? Ellos en otros países están urgidos en poder preparar a sus ciudadanos, because there is a lot of plagues, people die early, the people die at early age. Muchas personas mueren pronto, a muy jóvenes edades, ¿verdad? And that's how a lot of very good people, especially the people under training, y mucha gente, ¿verdad?, que ha estado entrenada, unfortunately they die, afortunadamente perecen, ¿verdad? All the universities, but especially the country, ought to remember there is a lot of casualties, right? Que hay muchos accidentes where the scientists die, donde los científicos mueren. There is a lot of casualties. Hay muchos accidentes where
all the technicians and the people around perish, ¿verdad? De la gente mueren, ¿verdad? Haciendo su trabajo. That's how when the people who see some other people around who have been like friends and the brothers and the girlfriends or boyfriends who have seen how things are worked around, ellos como la novia de los que anduvieron ahí, o los novios, o la hermana, o whoever was just, uh, you know, dealing with whatever, right? Mostly office work, they end up working in the lab y terminan trabajando todas las personas who never received training because they find out that ellos han encontrado que to provide training to people around is very good, que entrenando a las gentes de por ahí es bueno because they comes handy, porque están ahí para cuando hay emergencia. But still, pero aún, it's more important, es más importante to provide the help, de proveerse de la ayuda of somebody who has experience, de alguien que tenga experiencia, porque this way, de esa manera, the business grows, de esa manera el negocio crece más, grows a little bit more. Because as they provide all their expertise, porque proveyendo toda su experiencia, ¿verdad? Todo lo que ellos pueden hacer, they can make things easy, pueden hacer las cosas más fáciles to make more work, para hacer más trabajo, and that way to make more profits, y de esa manera hacer más ganancias, right? Because a lot of people, when they're hanging around, mucha gente cuando anda por ahí, they just help as much as they can. Ellos ayudan lo más que se pueda. They might have from 4 years elementary school to 11 years high school, right? Education, because they're just working in the office, they're just collecting from insurances or something like that, but they learn how to do the things, right? And this is how the people have to hold things that they don't know how to do. Y de ahí la gente, when they start doing something, cuando comienzan a hacer algo and they no longer know what else to do, y cuando ellos ya no saben más because the person is not there by that time, cuando la gente ya no está ahí a ese tiempo, all the work is stopped. Todo el trabajo se tiene que poner en espera until hasta next day, hasta el otro día, whether they put everything in refrigerator, cuando pueden poner todo en refrigerador. There are certain things that cannot be put back in refrigerator. Hay muchas cosas que no se pueden poner en refrigerador. There are so many things that cannot get frozen anymore. Hay muchas cosas que ya no se pueden poner congeladas nunca más. And so just right there, there are certain things, ¿verdad? Y ahí ciertas cosas are gonna be lost, y ahí ciertas cosas se van a perder, ¿verdad? Entonces, vemos nosotros como, just right there we see how important it is to contract the right person, de contratar la persona adecuada for the right job, para el trabajo que le amerite, ¿verdad? Y así es como se debe entrenar, ¿verdad? La gente, y there is never enough professionists, there is never enough people who can come over and purchase. That's how we're eager to tell people to go to school all the time, right? Y no hay suficientes profesionistas, nunca ha habido suficientes profesionistas. Nunca ha habido suficiente gente que quiera ir a comprar educación. Por eso nosotros estamos interesados en que la gente vaya a estudiar. Aparte de que provee un ambiente de paz. And it provides a peaceful environment to have people graduated. Because when people graduate, they're no longer fighting for no reason, right? They're not bullies anymore. They're not angry anymore. They're not people who are gonna be wasting their times in the streets. Ya la gente ya no va de buscabullas, ya la gente ya no va a ir a
a la calle, ya no van a andar desperdiciando su tiempo, ya no van a ir de violentos, porque they have already invested their money, ¿verdad? Ellos ya están invirtiendo su dinero, ¿verdad? En what it makes them happy, en lo que les ha hecho feliz. Y nosotros tenemos nuestro sistema de correspondencia, ¿verdad? We have our system with correspondence still, right? Because we're still working on. We have the email where the people can email just in case if they need any kind of other information, right? We're not collecting tuition, no estamos colectando colegiatura. Estamos por ahí pidiendo una cooperación. We are asking for cooperation. And it had to be sent through the mail, and it had to be, la puede enviar por correo a la dirección, ¿verdad? You can send it through the mail, because I'm not providing a bank account where you can download some visa information. It's going to be a check, or it can be a money order, right? Puede ser un cheque o money order, ¿verdad? Que lo pueda poner al IPU, parenthesis HB, close parenthesis, and 1226 Common Park Drive in Houston, Texas 77009 USA, right? Later, we're going to be providing all the classes for people to train in different kinds of sections for the GED, for different kinds of the citizenship and different classes, because mostly the books are online, and it's up to you if you want to purchase your books, because it's for your own good, right? So you can do your thing, so you can learn, that you can find a way to make your dreams come true. You are not lost. You're not going to leave your degree behind, right? Because nobody have already told you the resources that are. The resource people has when they go to work is the virtual education. That you go into the virtual education or books online, so you can go and test your abilities as you learn when you come back from work, when you take a break, when you're off from work, when you're in your days off, right? And this is when you're married, when you have children, when you have responsibilities, and when you have half of your degree done from another countries, right? Y esto es dando la oportunidad de que cuando vienes de otro país y tienes la mitad de tu carrera hecha, que no te quedes sin terminar tu carrera, que vayas, ¿verdad? Y busques tus libros virtuales y los compres y te pongas a hacer el estudio correspondiente y pases tu examen para poder presentar y hacer la proposición de hacer una revalidación en la universidad donde tú estás, ¿verdad? Y pagando los derechos de revalidación y juntando tus consejos técnicos y la sociedad de la academia educativa de las universidades, y sabiendo que son de educación muy elevada y que le conviene también tener esta clase de estudios, ¿verdad? Las personas pueden revalidar sus clases y poner las clases que le necesita, ¿verdad? Muchas personas que pagan después del examen final un fee, ¿verdad? Pero eso ya son arreglos que hacen las personas en las universidades a donde ellos están, ¿verdad? Porque obviamente tiene que pagar su colegiatura de la escuela por el semestre y tener cierta clase de reporte de los estudios que está haciendo para hacer revalidación, ¿verdad? Pues ojalá y acomode, ¿verdad?, sus clases y no se quede sin realizar su sueño americano. Porque en estos tiempos ya es la era espacial, ya no estamos en los tiempos donde usted a fuerzas tenía que estar enfrente del maestro y ser usted el paciente, ¿verdad?, para que ellos estuvieran practicando con usted, ¿verdad? Y tenemos bastantes instructores muy inteligentes en todas partes del mundo.
y ellos han sido los que han traído todas estas ideas de muchas cosas en el sistema computarizado para ellos poder hacer su negocio y venderlo a la gente inteligente que ha visto que sí tiene remedio y que de esa manera se pueden hacer las cosas después del segundo y el tercer año, de que las personas, ¿verdad?, ya han tenido este apoyo de haber aprobado sus primeros años, que han sido los más difíciles, debido a que estos son los fundamentos para poder entender en lo que consiste el cuerpo humano. Pues estamos siguiendo, ¿verdad?, con las festividades de diciembre, ¿verdad? Y vamos nosotros a agradecer a todas las personas que nos han escrito, ¿verdad? A las personas que han cooperado con nosotros, ¿verdad? A las personas que nos han ayudado también con ayudándonos aquí alrededor del edificio, especialmente cuando nos inundamos. Y a las oficialías de gobierno que han venido a ayudarnos también para poder nosotros ayudar. Este es un home business, ¿verdad? Este espacio está hecho dentro de la casa de su servidora. Y también lo usamos como un lugar para conciertos, para recaudar fondos, y también lo hacemos nosotros nuestras actividades como una proveedora de estudio para llevarlo a células de casa, ¿verdad? Y para que puedan ponerlo y aprender de la palabra, ¿verdad? Y estamos nosotros planeando, ¿verdad?, que podemos nosotros presentarles estudios de diferentes clases para que se puedan programar y que puedan contactarnos al google.com, www.google.com, ¿verdad?, www.youtube.com, que es donde se encuentran localizadas, ¿verdad? Y de esta manera nosotros podemos presentar los programas que necesite para que pueda haber un buen desarrollo, ¿verdad? Y así pueda el cuerpo humano tener su conocimiento y desarrollarse, ¿verdad? No deje morir su cerebro, no deje morir su cuerpo, ¿verdad? This way, having all these programs, right, through www.google.com and www.youtube.com, with us, IPU.com, International Pentecost University, Lorena Saldierna, pensamos nosotros que providing you with the programs needed, right? You can sit down, right, and that way you can help yourself developing and motivating, right? And we are asking everybody to keep eye on themselves. Do not let your brain die. Do not let your body die. Just learn and keep your interest in learning constructive things that will enhance your way of living, right? Which is something very holy, which is something very nice. And let us just give thanks to the Lord because we are gathering together and we can talk together next time.